Yes, all the day. No set. Nigeria. Yes, I greet everybody. I greet the house. This is Albert Obaze, the crack timber, the city Naija boss. Na me dey here, so I don show. Buhari dey work oh. Buhari dey work oh. Buhari dey work oh. Who no like am make e cry yo. EFCC dey work oh. EFCC dey work oh. EFCC dey work oh. Who no like am make e cry yo. Police dey work oh. Police dey work oh. Police dey work oh. Who no like am make e cry yo. Buhari dey work. No be Obi Cubana come be problem of this country now. Buhari dey work oh. EFCC don dive Obi. E don dive am. EFCC, Economic and Financial Crimes Commission. EFCC, dem don arrest the number one socialite, the lord of entertainment in Nigeria and Africa, the MD CEO, Cubana Group. The man wey dey give everybody joy for Instagram. The man wey get hustle and bustle, nightclub, where men for dey do things for Abuja. The man wey dey employ people. The man wey everybody like. Everybody like Obi Cubana. Me, I like Obi Cubana. And na sure matter. Because na young, clean looking, hardworking guy who everybody dey look up to. Especially after him mama burial, when people see wetin happen for Oba. For Oba. Obi Cubana village, where dem for do Obi Cubana mama burial. Everybody see wetin happen. So Obi Cubana popularity, Obi Cubana popularity enter the next level after him mama burial. So things don dey happen since. Everybody don dey observe. An average Naija youth wan be like Obi. An average Naija youth wan dey fly private jet like Obi. An average Naija youth wan dey go Liberia, wan dey go everywhere. If you see Obi and the Igbo boys, I see, in fact, Obi Igbo go dey hungry you. If you see Obi Cubana and the Igbo friends, for you to be Igbo go dey hungry you. Shout out to Obi Cubana. Una don really promote Southeast. Una come make us believe say na only Igbo people na dey enjoy for this country, as this country hard reach. Una go carry champagne, expensive drink, una go burst am. We go dey hear one bottle of drink, 4 million. Una go dey hear one bottle of drink, 1.5 million, 800,000. Expensive champagne. Una go dey inside private jet, dey pop, dey upload for Instagram. We go dey see. We go dey swallow spit for where we dey say, eh? No No be Nigeria wey dollar na 580 naira. Na men for dey enjoy so. No be Nigeria wey bag of beans be 100,000 naira. Na men still dey enjoy so, dey pour champagne, dey board private jet. No be Nigeria wey rubber of garri na 1,800 naira. Na men for dey enjoy so. No be Nigeria wey 10,000 no dey fit cook pot of soup again. Na men for dey enjoy so. Nigerians dey follow. All of us dey follow Obi. We dey pray. Everybody wan grow like Obi. Obi dey grant interview. We dey listen to Obi everywhere. Obi inspire us. Love wey we never get from Buhari since Buhari enter as president. Obi give Nigerians the love. Give Nigerians the joy. We dey happy. Because we Nigerians, we love good things. And Obi show us say this life is meant to be enjoyed. I remember the day wey Cubana Chief Priest, one of the boys wey Obi change life, he write say he na Obi Cubana boy, Obi made him in the entertainment industry. Say make other chairmen, make dem measure who dem don help. All the chairmen for Nigeria, dem shut up. This one is asking, what is your point? You people are too in a hurry. Na why Buhari still na finish so. Allow me land. If you no wan watch, comot. Allow me land. No be you go tell me say, what's your, relax. So that is the end of the video. Thank you so much for always coming back to watch our video. Please help us to like and share this video, and do not forget to leave your opinion down the comment section.